3 dia hopi intenso. Si bo wak nos programa, hasta bo ta mira ku riba djarason nos mester tabata tin un uitje. Mi tin ku bisa ku nos a kanselá esei na momento ku nos a ripará ku nos no ta bai keda kla. Nos a opta pa kanselá e uitje aki, e aktividat aki, i nos a preferá, tur tres isla a preferá di keda sinta i kaba atendé puntonan ku tabata hopi importante pa atendé. Manera Daisy a bisa tambe ku staatssecretaris, mi tambe ta di akuerdo ku ta mi ta kontentu. Mi tin ku bisa ku e manera ku el a trata nos den e konferensia aki, bo ta sinti ku e tin e empatia pa e tres islanan i na dado momento ku ta tin algu pa atendé di station, bo ta mira e interes ku el a kuele atendé mesora, pero despues nos lo bin mas detaye riba e puntonan ei. Mi tin ku bisa ku all by all un konferensia hopi fruktífero. A sali un komunikado di prensa ku sierto puntonan. Mi tin ku bisa ku no ta eseinan so nos a logra. Tin puntonan ku ainda ta wòrdu atendé, tin puntonan ku no a wòrdu menshoná den e komunikado i ainda nos tin, esaki no ta e final, pasobra nan ta bai traha un verslag di lokual ku a pasa e 3 dianan i ainda nos tin e oportunidat pa duna nos reakshon riba sierto puntonan ainda ku no a yega na akuerdo di tur dos banda. Daisy? Pa mi sluit aan riba loke Rolanda a kaba bisa, en bèrdat tin dos tres punto ku nos tabata di diferensia di opinion, pero ku a keda di bai zoek uit. E diferensia di opinion ta mas parti i mas di haber ku si e ta práktiko di e forma ku nos a proponé òf si tin forma mas práktiko ku por pone esaki den práktika ku lo benefisiá nos funshonamentu mas mihó. Anto esei e ministerionan spesífiko a wòrdu pidí pa nan duna nan input kon nan ta mira e formanan ku nos a trese dilanti pa atendé ku sierto kosnan, si nan ta mira esei faktibel òf si nan ta mira tòg otro manera ku nos por handle ku. Pues eseinan tur ta puntonan ku nos lo tin ku tene den e siman benidero. Laga mi yam'é nader uitleg, anto pa nos por atendé ku esakinan den nos dokumento. E intenshon ta, nos dokumento ku nos tin ku bai manda awor. Pasobra e intenshon ta awor aki ku dentro di 2 siman i mei nos mester saka nos karta ofisial definitivo ku tur e lokenan ku nos a palabrá, tur lokenan ku nos a haña akordá i garantisá i tambe lokenan ku nos tin ainda riba e lista di wat nader onderzocht, si nan no ta kla bai ya. Nos tin ku pone nan den e dokumento aki, último dokumento pa nos manda pa staatssecretaris pa e puntonan aki wòrdu meegenomen manera nan ta riba e dokumento ei den e laga mi yam'é e wetsontwerp ku ta bai Tweede Kamer pa wòrdu atendé na Tweede Kamer.